baksa wngbaidi, bini logi thangnai phaidi. Pal baksa wngbaidi. हाँ, MLA साहब। ये अपना अंदर है। और ये हम लोग का यूथ का प्रेसिडेंट है। और ये डिस्ट्रिक्ट का यूथ का प्रेसिडेंट है। Sir. Sir, sir. No, no, no. Nini bagwi deputation rwkha Mukhyamantri ni address khai, bo DM ni maphuno. Tei chini ekta dabi, dabi wngkha je oro tabuk Tripura rajyo o, protiniyot daily se onuprobesh wng tongo, habwi tongo. Hwnkhe abono bahai khe rwkhirinai. Hwnkhe abo wngma bai churi rok bo sikok mangkhong bari o, crime rok samung tei bari tongo, obo hai khe nukjagwi tongo. Othocho Tripura rajyo o onanno state o action wngwi tongo Tripura rajyo o, serokom action namani nukjagwi. Bini misa romjago, akojago, haiphano je hara phai tongo tabuk, onuprobesh wng tongo. Abo belai uanama singchani kok, uanamani kok. Abo chwng Tipra Mothani wngkhe chwng achugwi tongmaliya, chwng tabuk deputation, tini sito simi deputation ya, Unakoti district o deputation rijak tongo. Miya Jirania rijago, Ambassa rijakha, Jampui sub division o rijakha, omo hai khe sara Tripura gwnangwi deputation rijakha Kamalpur rogo. Tini khe oro Sepahijala district ni DM no aro chwng deputation rw phaikha. Chwng abono identify khaidi. Bo bo jaga o tabuk ang kobokna muchungo jara suspect wng tongnai. Abo hai area rok, DC rogo, gram panchayat rogo, abo hai suspect wng tongnai tongma hwnkhe abo saklai wngthung, saklai rwi police ni action nanai DM no chwng sakha. DM no action nanani bagwi bobo logo logi abo hai kebo jodi saimanai tongo hwnkhe, jodi identify khaiman hwnkhe, sai location rok identify khaiman hwnkhe action nanani bagwi chwngno aswk rwkha. Tai Mukhyamantri ni uddeshe chwng obono sakha, chini oro detention camp khaijakya kho, detention camp khainani bagwi bo bebosta khainani hwnkhe special task force, task force se asol komo khainai, implementing khainai. Hwnkhe abo task force gothon khaina nango, task force bo gothon khaijakya kho. Hwnkhe haikhe se nini detention camp, borokno detention camp o tongkha se, er pore se borokno push back khainani. Hwnkhe abo hai khaibo, abo hai khainani bagwino chwng tini oro DM thani bono sakha, bo obviously nainai hinwi sao abo, naiya kho, je jaga o jodi illegal immigrant tong tongo hwnkhe, taratari turon khobor rwi nani bagwi, bono janoknani bagwi chwngno sakha. Chini bising jara borok tongnai rok, jara am jonota tongnai rok, borok bo haino jara sonde wng tongkha, suspect wng tongkha, abai tongwi tongkha hwnkhe saklainani wngthung, saklai khe logo logino chwng DM ba police ni SP no chwng saklai abo, taratari action nawi abo bono identify khai abo, tamo action nana nai nai abo, abo.